Assalamu aleykum, Alhaji. Wa aleykum salam. No maakete ɗon? Ko Ceerno Saadu Bari. Awa, mi yeeyi ɗo suudu mon ɗum, hiɓe ari waɗi ɗo croix e mayru fii lancugol. Ko honno onon marɗon ko wi'on e nder ɗum ɗo? Ah, ko men meɗen, ko men mari, ko men wi'a ko tooñe. Tooñe e nder tooñe. Gouvernement on no tooñude Guinéen ɓe ɓen, hino tooñude men, hino jattude men, hino piide men, hino sokude men, hino warude men. Kono ɓe annda tun, hannde ko kamɓe, janngo ko goɗɗo. Gouvernement on annda ɗum. Hannde si ɓe waɗii, janngo kadi goɗɗo goo aray o itta. Menen, meɗen anndi président Alpha Condé o arino ɗo rowani ndeya, o yeetike men, men jaɓɓii mo ɗo, o yeeti men, a, ko ko liɓanoo kon o aanidi e mum, naa liɓugol goɗɗum hannde kadi. Himo anndi kadi ko sabu maɓɓe kamɓe e kaporora e liɓananoo. Donc, jooni non, ɓay Alla waɗi o ari e pouvoir, si Alla jaɓi ɗo ta men hulu hannde kadi, meɗen woni ka men hula. Kono non, ɓayruma kadi woɓɓe goo kadi ari ɓaawo ɗum, ɓe addi e pick-up jeetati gendarme. Ɓe waɗi croix e cuuɗi amen ɗin. Men anndini tun aduna on, menen meɗen ɗo, men alaa ka men yaha. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, kadi neɗɗo fow neɗɗo ko yo hoolo ko wowli kon. Menen meɗen hoolii konngol ngol Alpha Condé wowlunoo ngol. Ngol o hollunoo men yo men rasir hoore amen. Men alaa ka men yaha hay nokku. Men wonay ka amen. Si tawii hawrii si o ittay men ɗo, o jonnitay men ko men darniri kon, o jonna men kadi ka men wona. Meɗen ɓaawo ɗum. Si tawii hawrii kadi ko fii zone réservée, meɗen waawi innude e Madiina, ƴettande ma Koleya haa aéroport, hakkunde tarawje ɗen ɗiɗi fow no anndi ko zone réservée. Mais ton memaaka. Kaka amen ɗo ñande woo ñande ɓe woni e arde ɓe liɓa, ɓe piya men, ɓe jatta, ɓe waɗa piiji ɗin fow, ɓe dampa wureeje. Meɗen wakkili jooni non. Min on ɗo, min Ceerno Saadu, miɗo wakkili. Si mi naatii kaso, miɗo felliti mi yaltay. Si mi yaltaali kadi, hilan felliti kadi, e ko yo mi maayu nder ton kadi, hiɓe waawi lan warde, ɓe waawataa lan sunnude. Tagaare non, ɓay mi wuurii ko mi maayoowo, ko pellet, mi yaltataa ɗo o, sinaa hara ka berɗe ɗo mi yahi. Yaltugol ɗo non yaha ka berɗe ko mi prêt. Kono yaltugol ɗo mi yaha mi yaha mi wonta manjallaji, mi yaha e toragol, maa mi waalinoo ka goɗɗo ta mo o sabboo ɗum. Awa, ko ɓe woni wiide wo ɗo ɓay ko zone réservée, yimɓe ɓen soodaali ɗo, e respectaali loi on hendagol ɗo. Onon ko honno heɓirɗon ndi leydi? Ɗum ɗo wonaa zone réservée, zone réservée ko décret Lansana Conté waɗno, hilan jogi kadi décret mo waɗunoo on, mo mi ƴettoy ka Assemblée nationale. Hilan jogi décret mo waɗnoo on en 80, mi sikki à 86. O waɗi ɗo décret, kaa ko à 88 o waɗi décret, hilan jogi décret on. Wondema o waɗi ɗo zone réservée, déjà hari yimɓe hoɗiino ga. Hari yimɓe hoɗiino ga, ɓe wuurii ga, ɓe heɓii ga ɓiɓɓe. En 86, en 87, ko ɗo innetee ko zone réservée, hari woɓɓe woniino ga. Kadi si tawi ko zone réservée, mi sikkaa ɓe naadayno ndiyan, ɓe naada courant, ɓe lottiisa, ɓe ɗumanno. Président Alpha Condé no anndi pellet ɗo wonaa zone réservée. Ko fii Ba Mamadou e Alpha Condé e Siraajo ɗo e Jean-Marie Doré ɗo lanciranoo. Jooni non, si ɗum ɗon waɗi, Alla waɗi Alpha Condé ƴetti e pouvoir on, tawi kadi haa jooni ko menace gooto, piya men, yaltina men ka cuuɗi amen, yeetoo men, menen men iway ɗo, men alaa ka men yaha. Ko yo ɓe anndu ko wonnoo fewndo Seeku Tuure kon, naa ɗum woni fewndo Lansana Conté. Ko fewndo wonnoo Lansana Conté kon, naa ɗum feƴƴi fewndo Dadis. Fewndo Dadis kadi ko wannoo fewndo Lansana Conté ko wattata hannde kadi. Si président Alpha Condé men torike mo, yo ndaaru no o gerda, taw tewto ɓe ayɓe makko. Parce que ko ayɓe makko woni mo e giddude, yaha hay gooto a yaltintaa goɗɗo ka makko, o yeeto ma on jalay. Si a yaltinii lan ka an, mi faalaaka ma aduna, mi faalataake kadi faalaaɗo ma. Si tawi Alpha Condé no faalanoo yimɓe, wonaa nii o gerdata. Ko nde wootere goɗɗo watta campagne, yeeso ton ko golle ɗen waɗanta mo campagne. Hay gooto añataa goɗɗo, ko golleeji oo tigi ɗen añata mo. Ndaar jooni si weetii bimbi ɗoo, hilan mari ɓeynguure. Pick-up jeetati gendarme yii ka dambugal am, mi weltante laamu ngun? Mi weltataako, ɓay ko en wowlu goonga. Hilan mari ɓiɓɓe 10, si ɓe yaltinaama, men waala honto? Menen ɓiɓɓe 10 e rewɓe tato. Men yaha men waala honto? Men weltanto laamu ngun. Ko en yewtindir goonga, accen, ko en accu kadi fenaande, accen waɗugol goɗɗum, yaa wonna président o goɗɗum. Maa ɗum inna moññe ko woni woo feƴƴe. Si en muññike ko woni woo, ko woni woo, ko woni. Wallaahi summa wallaahi feƴƴata. Mi nanay ɗoo hiɓe inna. A, Sénégal, hihi, Macky Sall, est-ce que Macky Sall no waɗira ni? Jooni ɓe waɗa kurwa ka yaasi, ka kuuru ɓaawo. Kono ka nder suudu, e nder otooji an, e nder miiru on fow, nder samburji ɗin fow, ɓe naata ɓe waɗa kurwa. Ɗum ko violation non. Ko hollugol wondema sariya alaa Lagine. Si sariya no woodunoo, wonaa nii ɓe gerdata. Min non, hannde si ɓe faalaa, ɓe aray ɗoo, mi waaloya Maison Centrale, maa mi waaloya Soronkoni. Wonaa, na ella, après kaso ko yalti, si oo tigi yaltaali kadi o maaya, o lutta ton, kono ɓe sunnataa oo tigi. Kono non mi anndinii mo kala aduna Alla on fow, ambassade ji ɗin fow ko yo anndu ɗum ɗoo ko tooñe. Parce que ambassade kala no respecti yimɓe mum ɓen. Si waɗii ɗoo peŋ, mo kala arana e ambassade, mo kala mo ɓay yimɓe mum ɓen. Menen non Lagine ɗoo, si tawii ko gouvernement woni arde gendarme piya men, jatta men, yaltina men ka amen, ka amen kadi. Leydi men, alaa leydi ndi men hoolori sinaa Lagine. Men yaha honto? Alaa ka men yaha. Ko en jaɓu ɗum kadi. Nunnen ɗum, huutoren ɗum. Ko enen kadi moƴƴinta Lagine, ko enen kadi bonnata Lagine. A, Président Alpha Condé ko yo anndu, e ɗum ɗoo wonaa ko tippi e sariya, wonaa ko jeyaa e sariya, wonaa ni tagaaɗo kadi jogorta tagaaɗo. France, ɓe jonni e Malienjo citoyenneté fii mo soovi Françaisjo. Fii mo soovi Françaisjo, ɓe jonni Malienjo citoyenneté fii mo soovi Françaisjo. Ɓayru maɓɓe tun boobo on fokkiti yanugol ka étage, o yahi o jaɓɓike boobo on, o jogitike mo. Alla waɗi o ɓortike doloke makko, o tambitike boobo on, o maayaali, ɓe jonni mo direct nationalité. Kadi ɓe okkori mo mbuuɗi, kanko e président France on ɓe salmondiri. Ko fii honɗun non menen Lagine ɗoo? Gouvernement on ko contre amen menen, citoyen ɓe ɓen, fii honɗun? Fii honɗun? Menen ko honno men, ko honto men yahata? Men dogi Liberia. Men arti Lagine ɗoo. Hihi. Men doga Lagine ɗoo, men yaha honto? Kaka berɗe. Parce que min Fuuta on fow ko Konakiri ɗoo dey. Fuuta on fow ko ɗoo. Min mi alaa ka mi iwi sinaa Lagine. Mi anndaa kadi Lagine kan faala woo mi hoɗata. Ka mi soodi leydi woo kadi mi darnay. Ɓe inniino oya tuma e Deemu Dula ko binde caangol. Ministre ɓe wonɓe takko ka bera sera caangol ɓen. Ɓen ɓe memanaaka. Ko menen miskinɓe Alla e njubuuru mun yangiiɓe haa tappi kaaƴe soodi leydi. Ko menen liɓanaa. Ministre ɓen kamɓe ɓe ton. Ɓen ɗon ɓe memantaake. Nii ni, ka sera baadeeji, ministre ɓen hiɓe yerude baharu on. Ɓe wona ton. Menen, men alaa droit wuurugol. Menen Lagine ɗoo, men alaa droit wuurugol. Lagine ko mari droit, ko wonugol nandi kañum toujours manjan. Ɗaɓɓana hoore mun hara gouvernement on ko mone, ko miskiino Alla e njubuuru mun ko wone ɗaɓɓude kon. Ko ɗun ɗon e ɓe woni. Ɓe gouvernement on kadi annda, citoyen jo leydi fow no mari droit laamagol Lagine. Min si lan janngi, hilan mari droit yaltugol candidat, mi waɗa élection, mi gañoo. Ɓiɗɗo an no mari droit waɗugol ɗun. Ko laamu ngun, si laamu no faalaa yo Lagine moƴƴu, ko laamu ngun sansata. Lanɗo kala moƴƴina mandat mun on. Mo kala ndaaree ɗoo États-Unis. États-Unis, mandat hewɗo o, mo kala haɓɓitoto moƴƴinay. Mo annduɗo moƴƴinaali mandat mun wo, o yaltata ka. François Hollande, ɓay o ndaari o tawi mandat makko on o esuyi, o yaltaali premier mandat makko on, ɓay lanni o yaltaali. Ka, ko ɓay o gollaali, parce que o gollaali, si o golluno, ko fotnoo kon si huuwino, o yaltayno, o waɗa deuxième mandat. Kono ɓay mo anndi o esuyi, o yaltaali. En Lagine ɗoo non, en particulier wano Afrique, mo kala ko yo waɗu ɓe inna, mo kala ara inna, ɗoo si Alla jaɓi ɗoo, mi hendike ɗoo ko haa mi maaya. Gouvernement ji, gouvernement Lagine on ko yo anndu. Si Woni ko hannde, woni ko janngo, woni ko faɗɗi janngo. Menen ɓee wonaaɓe e sokeede. Menen si men luttii ka kaso, ɓiɓɓe amen ɓen repon, yaltoyay. Si tawii hawri ɓiɓɓe amen ɓen kadi luttii ka kaso e nder ɗun, ɓiɓɓe ɓen ɗon kadi yaltoyay. Kono ɲande goo men hettay haqqe amen on ko men wona e letteede kon e ko men wona e bonnaneede kon. Men muɲɲataako ɗun, men yarlantaako ɗun. Min wano min exemple, min ko mo mi junngo wooto. Gouvernement on kaɲun aamataa, hulataa, ɗenƴataako fii raɗagol lan ka an, naada goɗɗo, raɗoo lan ka an, naada goɗɗo. Mo alaa hay, mo Alla taganaali ɓernde fii darnugol suudu. Parce que waɗoowo ɗun fow ko mo darnaali haa hannde. Darnuɗo, yanngiiɗo, soodi terrain, darni suudu, o miijataako raɗagol goɗɗo. Waɗɗo lakkere mun, ɓiira wicca. Min ɗoo, ko biriki mi tappunoo, mi soodi ndii leydi. Mi yahi extérieur, mi ɗaɓɓoyi mbuuɗi, mi hari mi darnii gaa suudu huɗo. Mi yahi extérieur, mi jonnoyi mbuuɗi, ɓe darnani lan ɗoo. Ha? Jooni hiihi. Jooni non mo alaa birkire, mo alaa wonki, mo alaa ambition fii sinaa raɗagol citoyen ɓe ɓen, raɗagol miskinɓe ɓen, naada ɓeynguure mun ndin, ɓe sikka ɗun marsa, e ɗun luttataa. Kadi men yarlataako ɗun, men yarlaaki, men muɲɲataako, men accataa. Jooni non, si ɓe ardi soori ɓen, ari ɗoo kamɓe ɓe machinji ɓen, ko honno onon eɓɓuɗon Yo ɓe wara men, ɓe munca ko woni gaa kon, ɓe surroya men ka berɗe ɗoo. Men yaltataa dey, men alaa ka men yaha. Mi ƴetta, mi heɓataa ɓiɓɓe 10 e rewɓe tato. Mi mooɓa ɓen ɗon, mi yaha mi waala ka yaasi maa mi waalinoo. Mi alaa ka mi yaha dey. Anndon ɗun, mo kala kadi annda ɗun. Président de la République on annda ɗun. O annda kadi ko miskinɓe tun wonaa e lorreede goy. Parce que ɓe yaltiniino ɗoo yimɓe, ɓe yeeyii ndin leydi. Fewndo ko président on ƴetti pouvoir on, ɓe yeeyino ɓaawo ɗoo e woɓɓe, mi anna, mi sikki ko publicité de Guinée ko ɓe waɗi ɗoo cours. Fewndo ko premier régime Alpha on. Ɗoo e o jooɗaade hari cours on ɓantaama. Kono haani hay huunde waɗaaka. Meɗen jaɓi leyɗe ɗe ɗumannaaki ɗen, si tawi hawri kono eɓe yaltin men ɓe yeeya, maa ɓe yaltina men ɓe luwana yimɓe. A si ɓe yaltinay men, si ɓe yeeya, yo ɓe rembourse men ko men darniri kon. Hara na innugol 5 millions, men ƴetta o 5 millions ɗo men yaha. 5 millions hannde no heɓa, ko birki jelu heɓata. Ɓe ndaara, ɓe adda évaluooɓe, ɓe évalua. Ɓe évaluer, ɓe remboursa men ko men haana rembourseede kon. Ko adna Alla on ndaari tawi hii ɗun ɗoo no hawri. Menen kadi meɗen duwaa hettude haqqe amen on Lagine ɗoo. Lagine. On jaaraama, Alhaji. On jaaraama.